Aruba nos tin un tendencia cu hende grandi ya no tin nada mas di bisa. Anto riba dje nos ta practicando edadismo. Kico ta edadismo? Edadismo ta un discriminacion riba hende grandi p'e simpel hecho cu el a bira su edad ta subi. Por ehempel, un hende grandi den un auto coriendo bo dilanti e ta coriendo poco poco paso su su mobilidad a bira menos. Kico nos ta bisa? Ay, e persona grandi ey ta stroba mi den caminda. Of un yu ta papia di su su mayornan e kier hink'é den un por ehempel un cas di cuido pero e persona no ta no ta di acuerdo anto nan no ta tene cuenta cu su opinion anto esey ta locual no ta corecto. Tempo cu e mama of e tata a crea e yu, e ta tin tur pasenshi di mundo, awor abo a yega na beurt di trata bo mayornan den un forma digno, cu respet y duna nan balor. Esey ta nos enfoke. Wak, awe nos ta hacié den un forma di forum, nos ta trece nos puntonan dilanti y mi ta spera Vooral nos sociedad realisa cu un dia esnan cu no ta grandi ainda, cu nan tambe ta bira grandi. Anto, cu otro palabra, locual nos ta haciendo awor aki ta mescos cu nos ta asfaltando un caminda p'e e personanan cu ta bira grandi den futuro. Pero nan mester realisa si cu e forma cu bo ta tratando e grandi, e persona awendia, mañan, Ta ba abo ta na turno. E tin hopi biaha nan ta bisa what goes around comes around. Dus si bo ta duna un trato malo na bo mayornan, mañan bo tambe probablemente ta ricibi esey. Esey nos no ta kere cu ta esun di mas corecto.